Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wahdina wafiqna ila siratikal mustaqim, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rasulullah bersabda, ujar Rasulullah, menyepi adalah dapat melindungi rahasia. Ngapa menyepi? Menyepi itu pula ya menyendiri, dapat melindungi daripada rahasia. Inya bilanya urang bepandir dua, tu rahasia kadada ketutup lagi, pasti tabuka. Bila sudah bepandir, jangan disampaiakan ke lain lah, iyih jar. Karena saikung pulang besuara di lain, jangan disampaiakan ke lain lah, iyih jar. Sampai 10 bulan. Berarti bila urang sudah dua, tu kada rahasia lagi. Amun rahasia cukup satu. Sama kaya kita beribadah pula, jangan dikuyak-kuyak ke lain lagi. Bila sudah kita baibadah, seperti kaya urang bahira jurang dilihatakan, kamana kah lagi bukahnya. Sama kaya kita makan pula, makan jingkol, gumbili, kayu, lawan sate, ngitu nang nyamannya di rakungan nah. Amun sudah ka dalam parut, sama kaluarnya pada nang kuning-kuning jua. Jadi nang pina nang nyaman ngitu waktu di rakungan. Urang sugih ja makan sate nyaman ikam, tapi bisukannya kaluarnya ngitu jua. Urang nang sakit makan gumbili kanyang jua sidin, bisukannya kaluarnya ngitu jua. Maksudnya sama haja, cuma perbedaannya waktu nang di rakungan. Sama pula kaya di sini nah, urang kaya lawan miskin di hadapan Allah tu sama. Nang penting takwanya. Nang kaya beribadah, nang miskin beribadah, sama. Cuma berbedanya takwanya, nang banyak lawan sedikitnya. Makanya di sini, bila kita sudah tahu pula ibadah tu pacangan mamasukakan atau bagus, kita kerjakan. Jadi bila nang kita kada bagus, ngitu jangan dikerjakan. Sekira menyelamatkan daripada pula daripada alam kubur. Makanya kalau Abu Nawas pula sidin bepasan, ujar Abu Nawas, nah, bila aku sudah meninggal kena patak atawa pundut lawan kaki nang buruk-buruk jar. Kahandak Allah pula lawas kalawasannya satahun, 2 tahun, pa 5 tahun, uyuh jua pang sidin, uyuh pula, uyuh. Maka banyakannya urang nang kaya ngitu, urang maninggal tu dasar uyuh dulu pula ada sebab. Sebab uyuh, sebab sakit, ngitu pasti sudah. Lalu Abu Nawas tadi pula uyuh, urangnya sakalinya maninggal. Lalu kaluarganya langsung pula dimandii, dikapani, langsung dipundut lawan kaci nang buruk. Urang bulikan, maka dalam kitab tu pula bila urang sudah bulikan, datang nang badua, Nungkar Nangkir, ngitu mananyai. Lalu datang pula Nungkar Nangkir mananyai, ujar Nungkar Nangkir, "Man rabbuka?" Ujar Abu Nawas, "Itihi dulu, kaciku kini buruk kah puga kah?" Ujar Nungkar Nangkir, "Buruk, berarti lawas." Cuma ujar Nangkir-Nangkir pulang pula, "Kuburannya puga, tanahnya tanah puga." Ujar Abu Nawas, "Itu kada kawa diukur, ngitu bisa diandaki urang di atas nang puga." Nah, Berarti ujar Abu Nawas, ini kaci ni buruk, berarti mati lawas, jangan ditakuni lagi. Han, bu urang pintar. Cuma urang itu bula urang nang ngapa, urang sufi, urang aulia-aulia jua. Amun kita sudah dipukul urang kaya itu, handak urang jojok, mandangar suaranya gin sudah katakutanan. Makanya bula mun sekira kita jangan takutan suara Mungkar Nakir, kita takutannya lawan Allah, jangan lawan manusia. Cuma wayah ini bula urang pina kada tapi takutan lagi lawan hantu-hantu nih, pina wani haja sudah. Kanapa wani? Mamatak arwah mama, arwah abah pina di muka rumah, wani sudah urang. Cuma mun tanah baradu jangan di sini ja mamatak, sayang anak. Mun kaya urang di Pahuluan, bula kabanyakannya di muka rumah. Ipin kanapa mati di muka rumah tu? Sakira nyaman mailangi, ngitu banar. Padahal mun amal ibadahnya sama, di licik urang kah, di jauh kah, di mana kah, cuma nyaman mangirimi, nyaman mailangi, nyaman maandaki kambang. Bulih kah bu kadang-kadang urang maninggal diandaki kambang? Boleh. Ngitu mangucapkan ampun kapada mayit, palapah kurma, handayang nyiur, batu putih, lawan kambang. Makanya bula bau Nabi tu bunga mawar. Sekuntum bunga mawar ngitu harumnya Nabi. Jadi amun pian cari minyak harum, amun kawa cari bunga mawar mirah. Munnya ada, munnya kadada boleh, cuma ada yang seribu bunga. Amun bunga mawar jarang ada. Nah, ngitu daripada Nabi bula. Di baunya Nabi termasuk daripada bunga mawar ngitu, daripada harum daripada Nabi. Jadi kita turuti atau 1000 bunga, 1000 bunga atau 2000 bunga, ngitu maksudnya minyak harum. Rasulullah bula katuju tiga, harum-haruman, beristri, nang kedua lawan nang ketiga sejuk mata dipandang bila sidin sembahyang, nyaman, lapang. Makanya bila urang baibadah ini bula pina lapang, tanda-tanda urang baik ni ngapa baibadah tapaksa. Langgar ke masjid tumat bula datang lalu handak bukah haja. Kapanasan, padahal nang bagus tu bagana. Dikir dulu satumat bula baibadah, mangingat-ingat Allah, ya Allah, tarima ibadah ulun. Ulun baibadah kada kaya urang alim, kada bisa. Ini gin caka jangan pian manulungi, kada kawa kami baibadah. Nang itu bula ucapan kita di dalam hati. Nang pertama tadi bula Rasulullah menyepi adalah dapat melindungi rahasia. Nang kedua, sadakah itu melindungi harta. Jadi urang basadakah tu bisa melindungi harta. Harta kita nang bula akan bertambah. Ada kalau semalam sudah ulun kisahakan, urang mambari hintalu ampat biji, sakalinya nang datang 40 biji. Tambuk sabiji, 10 biji nang tambuk. Nah, jadi kita bababari ni bila nang baik datang bagus jua. Bila kina pian mambari kepada urang nasi basi, kina basi jua nang datang. Bila nasi nang baik-baik, baik-baik jua datang. Cuma ngaran kadang-kadang bula ngaran urang pamanya kaya bamulut atau bamikrat. Saruan bula banyak nasinya, cuma nang bacampur aduk, ada nang sapat, ada papuyu, ada haruan, ada hintalu caruk kalau itu, Bu. Nah, jadi kita jipin kubariakan kanu pian, nah aku bingung jua nasinya ngini, ngapa-ngapa kah, nyaman kah tu kada kah, ngaran campur aduk. Ngitu bapada belum campur aduk kalau, Bu, ada sapat. Ada ngaran nang tuha-tuha ni kada bagaduh urusan lawan si, nang penting sini aku manyumbang jua nasi berapa pundut ka langgar. Sakalinya sapat, sapat siam, papuyu, tempe, hintalu. Ah, bagus kah? Bagus ai jua bulan. Cuma ya tadi mun urang tamakan ha. Ya ada jua nang aku jua kada tamakan caruk kaya ini nah. Nah, ada jua. Cuma ngaran bila kita manyumbang tasarah urang dimakan urang kah kada kah tetap. Jadi cuma nang baiknya dimakan. Sama jua pina mun kita bababari pang kucing lawan manusia, nang mana afdalnya? Nyata afdal manusia. Kucing matinya jadi tanah. Kalau manusia dijadikan hidup basa, termasuk bila kita baibadah dapat mengalir kepada nang mambari daripada kita. Jadi sadakah ngitu melindungi harta, harta nang kita nang kada tapi bagus, Bu, talindungi, kada mau kahilangan, jarang rajin. Makanya kadang-kadang bila urang tu ada kainanya, bila kahilangan tu, bila kita maamuk, kada jadi pahala lagi. Baubat itu pula bisa kada jadi pahala, cuma niatakan gasan baibadah, jadi ibadah ja, maksudnya niatakan gasan baibadah, jadi pahala. Jadi sadakah itu melindungi daripada harta. Sadakah manulak daripada bala, bencana, itu menulak, tetulak tu nang kada bagus jar. Nang ketiga, ujar Rasulullah, keikhlasan itu melindungi amal-amal perbuatan. Jadi bila pian ikhlas, amal diterima. Bila tapaksa, ya nang jurang amalan kita kada diterima, arti tapaksa takajal-kajal. Ikhlas itu pang bula, umpamanya pian saruan. Nah, kalau kita saruan, ya tu kada begaduh lagi. Jurang datangi ja mahaul atau maharuah, pasti ja pian makan. Kaganangan di hati. Nyata kada kawa kada kaganangan itu, pasti sudah punya urang besaruan pang. Sakalinya surungannya buai caca. Nah, jangan abut jua. Nya ada bula urang saruan. Ujar umanya, "Eh, saurang saruan kah? Aku kada makan urang besaruanan," jar. Jar mamanya lah kada tahu lagi lah nah, dihabisakan anak kena nah. Kada tahu lagi, marah haja, habisakan, habisakan nah. Saruan, bula sangkasi nasi ai sudah. Parut lapar sudah, buhannya kada makan di rumah, makanya bungkus makan jua bula. Sakali datang ka situ, oh mabo, sakalinya surungannya buai caca. Ada banyak ha pulang. Nah, berenai sidin, supan bakurung bulan. Lalu datang ka rumah, umanya, mana nasi tadi? Ujar umanya habis sudah dimakan kakanakan. Nah, ham jar pulang parut lapar. Nangapa jar umanya sarungannya? Caca sakalinya. Bah, ham, sangkanya bula nasi, padahal caca. Jadi, amun kita saruan nang bemikrat kah, bemulut kah, bagus jua makan bedulu, bu, kita ngaran kada tahu pang. Nah, bedulu jua di rumah ujar umanya makan dulu kada aja. Kena aku situ kakanyangan, ujar umanya kena dimakani kakanakan, kena kada tahu lagi, ya makan, makani haja. Sakalinya bulik mancarii, ngapa jar umanya, kanapa mati mahandak mancarii pulang? Aku parut lapar aja, surungannya apa jar umanya, caca sakalinya. Oh, kan mana sedikit ja, kada kanyang han, bagus makan ja, bulan kita saruan tu. Saruan ngapa kah? Wah, ngitu bulu bagus saruan manahan-nahan barang dulu, jangan kadada balalu, kaina akibatnya kalu pina siup. Ada kalu kisah urang paratan marhaba, nang tuha langsung rabah. Ujar urang tahu, bila urang nang mangatai ya Nabi tu, Nabi datang, urang ni Rasulullah sudah datang. Rasulullah sudah nang datang. Takuni nang tuha, ujar si urang, ngapa kai, ngapa? Pian betamu Rasulullah kah? Kada. Aku jar sidin kalaparan. Makan, gua kasini bulak ai datang makan kada ngapa-ngapa. Langsung datang kalaparan, inya rabah sih urang-urang marhaban saurang rabah, aur baangkat saurang ai gara-gara kada makan. Jadi bagus itu bulan makan. Cuma mulai bulan puasa. Jadi bulan puasa pang tahan aja seharian kada makan. Ngitu buai Allah nang manolong. Jadi kita bila kita berniat puasa, tu Allah pertolongan Allah lalu tahan seharian. Amun kita kada berniat-niat pian tangah hari gin sudah liut. Makanya niat tu penting. Awal-awal ibadah dulu niat. Innama a'malu binniyat. Hanya sah amal ngitu melainkan dengan niat. Bila niatnya kada lurus, nang datang kada lurus. Sama tadi sih niatnya sih aku ja. Sakira disuruh urang makanan banyak. Sakali disuruh urang caca, urang disuruh caca berataan jua. Kada kawa ai, berarti ngapa bu? Niatnya kurang lurus. Nah, itu nang kedua pula, ujar Rasulullah, keikhlasan beramal ngitu melindungi daripada perbuatan. Ikhlas melindungi amal-amal kita. Jadi bila kita ikhlas, amal tu pacangan banyak di hadapan Allah, di akhirat kena mencari kita. Nang keempat, ujar Rasulullah, kejujuran itu melindungi ucapan. Jadi bila-bila pian jujur, orang percaya. Makanya nang penting pula begawinya aja jujur dulu nang penting. Beberkat, amun kita kada jujur, nah, kena orang kada percaya lagi. Contohnya kaya bula gumbili kah, sumangka kah. Bila buruk, padahkan buruk. Bila nang kada, padahal kada, lain bisa pian kaya ngini, jar pian, aku kada tahu nang ngini nah. Buruk kah itu, bagus kah, kada mangarti. Cuma jarang pang urang kaya ngitu, pasti beliau tukang sumangka ni hapal. Mun kada tahu buruk, kadanya rugi bedagang sumangka, pasti tahu. Gumbili, tahu. Lain nang kada tahu ni kita nang kada bisa manjapai. Pina lambik, napa ngini jar? Berarti buruk lambik ngini. Nah, itu contohnya. Makanya di situ urang jujur itu melindungi daripada sama. Rasulullah pula sidin jujur, apa, bedagang, beberkat, bujur-bujur mamadahakan urang gin mahujungi. Cuma kadang-kadang kita bila kada jujur, orang tu lalu kada percaya, aku jua kada percaya sahama-hama lawan dustainya tarus. Dusta tarus. Nah, bila urang kada jujur, ngitu ngapa, Bu? Gugurnya taka dusa. Nang kalima pulang pula ujar Rasulullah, musawarah itu melindungi pandapat. Musawarah itu malindungi daripada pandapat. Jadi baik bamusawarah, bagabung, nukar ngapa kah, nukar ngapa kah, bamusawarah lawan kaluarga. Nah, pertanah kah bula, nukar rumah, karena gala-galanya nukar wadai itu sabatakun-takunan nah ngalih jua. Maabuti tu nah, baguskah di situ, kayapa lingkungannya. Hanya itu lingkungan penting jua, Bu. Lingkungannya ngapa? Kalau pina pian maandak baju bilang kada kawa bahantar, hilang, kada kawa dibaparahi itu. Ada jua maandak pangayuh, hilang. Gayung mandi haja bahilangan, nah kada kawa dipaparaki itu lingkungan mula. Jadi itu kada kawa dipaparaki. Ngalih pian bah, maandak batilasan haja hilang, jar pian apa lagi ini nang sandal nang puga, habis sambulan. Apalagi sandal puga nang selasan haja bahilangan, nah makanya itu kada kawa dipaparaki. Dapang jar pian sudah tatukar-tukar, nah bagana ai lagi pian ai basiap-siap, maksudnya pula berhati-hati, bukan sangka jahat, tapi sangka baik, sakira jangan tasangka urang kita nang anu. Tapi jar pian di manang jam, manang maling, manang rumahnya nang mana burubusan, kucing saikung, dapur dua buah tinggal. Nah, itu kada bahilangan pula mun kaya rumah nang bagus-bagus, itu nang banyak dinaiki urang, bahilangan. Nah, ngitu pula. Ada pernah sejarah di zaman dulu, Bu. Di zaman bula Abu Nawas. Urang saurang kampung ni, saudagar ni, Bu, kahilangan. Sadang sudah basuara, ujar saudagar, bilanya mamadahakan manjulung, nah, aku nang kahilangan ngini, nah, kina kubari bagi dua hartanya. Maka banyak jua nang hilangnya. Kada manjulung-julung jua urang. Jar sidin bilanya bujur-bujur bapadah, nang manjulung tu kubariakan anu urangnya, kada padah-padah jua julung, kada mungkin pas dustai sidin. Jar sidin bilanya bujur-bujur urang tu bapadah, nah, hartaku tadi kaina aku bari pulang hadiah. Kada mambulikakan jua urang, buai. Jadi takutan jua. Makanya itu politik jua pula. Bila urang kahilangan, kaina aja aku bagi dua, siapa manjumput bapadah. Nah, itu politik jua, bisa ngalaburakan urang. Jadi pian pulang kena bilanya manjutan kena kubariakan barataan. Kada tantu jua. Jadi kena kubari hadiah, kada percaya jua. Sadang sudah pula saudagar ini, sakampungan sudah takuni kada mangakunya, siapa ngakun mangaku pacangan dipukuli urang. Lalu ujar sidin ngini, sudah, kita kiau Abu Nawas haja. Abu Nawas ngini kira-kira pintarnya. Lalu ujar Abu Nawas, datang pula ka rumah nang bini saudagar. Wahai bini Abu Nawas, mana Abu Nawas? Ujar nang bini, inya tulak lagi saminggu datang. Mahadang bu saminggu lawas banar. Malawasnya lagi datang Abu Nawas nah. Sudah saminggu cul pula Abu Nawas datang. Lalu ujar saudagar, wahai Abu Nawas, sampiyan haja lagi nang mudah-mudahan kawa mandapatakan si pancuri nang mahilang maambil harta ulun ngini. Ujar Abu Nawas, sudah, kaina isuk kumpulakan warga barataan. Sudah takumpul pula warga barataan, ujar Abu Nawas, nah, pangumuman, pangumuman barataan. Kaina isuklah bawa bambu. Bambu tu bahasa kita pula kaya paring. Ujar Abu Nawas, kaina bawa paring berataan nah, bawa nah. Abu Nawas ni buai pintar. Datangnya mambawa bambu banyak. Bambu tu bahasa kita paring, Bu. Dijulungnya berataan nah, paring ni bahasanya tu pulang kaya setangah depa. Nah, dijulung berataan. Jar Abu Nawas kini lah nah. Dijulung berataan ngini, isuk hari kina kumpul. Bilanya balabihan sajengkal, berarti ngitu malingnya. Kan pintar kalu Abu Nawas, Bu. Nah, Abu Nawas kini gini sudah kumantrai ja. Bilanya kina hilang, bilanya kina nang manjulung ini labihan sajengkal, labih daripada urang, ngitu nang mancuntan. Jadi ujar urang kampung kada papa mun aku kadada. Sudah isuk hari buai takumpulan berataan. Dijulungi. Saminggu isuk harinya dijulung berataan kunu Abu Nawas lawan nang saudagar tadi mahadapi, raja mahadapi. Lalu mula dijulung, ada nang mancuntan tadi buai kutatak di sajangkal nah. Karena berpanjang. Nyaman berpanjang, habis. Nah, didulu tataknya. Padahal buai nangapang jurang bambu tadi kada dimantrai ngapa-ngapa, cuma akal haja. Pintar kada dustainya, Bu. Cuma dustanya untuk kabaikan, sekira mandapatakan harta. Bakumpul berataan. Diitihi buai sama rata berataan, sama saikung, sakalinya kurang nang betatak. Nah, ujar Abu Nawas, berarti ikam manjumputnya kurang. Sangkanya buai betambah tatap sajangkal di kutungnya. Pas buai katahuanan, Bu, nampak kalu malingnya. Berarti ujar Abu Nawas ikam nang manjumputnya. Dasar inya jua ai sakalinya. Han, Bu, makanya mula kisah Abu Nawas ni pintar, urang kada maunya cuma pakai politik. Sama pernah mula di zaman dulu di kisah Abu Nawas ni urang sufi, Bu, urang aulia Allah. Ada seorang perempuan dua ikung mempunyai seorang kanak-kanak, kakanakan tu beperabut. Ujar nang perempuan ngitu, ngitu anakku. Ujar nang saikung, anakku. Ngapa jar aja cirinya, anakku ja ada tahi lalat di atas kapala, diitihi dasar ada. Ikam pang, anakku ada ciri tahi lalat di telapak batis. Dasar diitihi dasar ada, buai. Sama kaduanya, di atas kapala ada, di telapak ada. Kaya ngapa ngini jar aja, aku bingung memikirakan sama nah. Maka besumpah sama besumpah ngitu ja, anakku, saikung anakku. Ujar raja, sudah kaya ngini haja nah, kada kawa lagi aku mananggung masalah. Kiau Abu Nawas. Dikiau Abu Nawas, wahai Abu Nawas, salasaikan pang masalah ngini nah, ada dua urang parampuan baisian anak, cuma mangaku anaknya, saikung anaknya, saikung anaknya. Ujar Abu Nawas, gampang ngitu. Kiau Alguju. Jar Abu Nawas, Alguju ngitu pula nang pamanggal kakanakan atawa pamanggal kapala. Ujar Abu Nawas, tatak-tatak dua. Julung sapanggal saurang, ranai am. Jadi ujar nang mama bulan nang pertama, bagus ai ja aku katuju panggal dua. Adil. Jadi ujar umanya nang kadua, jangan ja, jangan dipanggal dua. Biar ha inya nang manggaduh, aku kada usah barang. Nah, ujar Abu Nawas, berarti katahuan anak ini anak nang nomor dua. Kenapa? Inya kada purun manyambalih anak, mamanggal, ada nang saikung takannya panggal dua ja gasan pabuat bagi dua. Han, urang ada lah, Bu. Lawan anak pasti kada purun manyambalih. Ading ini katuju nang pertama. Berarti ujar Abu Nawas, anak sampian nang lumur dua. Han, Bu, politik Abu Nawas. Jadi kawa mangatahwani, Bu, bila urang panyayangan di anak, dasar anaknya tuh. Asal baparabutan. Amun nang pian dasar anak pian jua, pian pamukulan tu dasar anak pian jua. Ini nang baparabut sama mulai ciri-cirinya. Makanya jurang kadang-kadang jin ini bisa menyerupai manusia, menyerupai kawitan, menyerupai anak buah. Itu jin. Makanya jin ini apa? Hidup sampai hari kiamat kada bamamatian. Karena bila hari kiamat hanyar dicabut rohnya oleh Ijrail nang mencabutnya. Jadi pula kalau jin, iblis, kuntilanaknya kada bamamatian. Makanya kita rancaki mengucap "A'udzubillahi minasyaitonirrajim", aku berlindung kepada Allah daripada godaan setan nang terkutuk. Sama guring pula, Sekurang-kurangnya bismillah atau bismillahirrahmanirrahim, sekira guring dalam keadaan bagus, mati dalam guring dalam keadaan jikir. Sekurang-kurangnya jangan barang guringnya, Bu. Ada mantra-mantranya, bacaannya, sekira mati dalam guring dalam keadaan bagus. Banyak kalau urang, Bu, mati dalam keadaan guring, itu tandanya orang yang bagus. Kada-kada maksiat, mati dalam keadaan yang kurang bagus, itu mati dalam keadaan celaka. Itu dapat ulun sampaikan, Bu. Mohon maaf atas segala kekurangan. Mohon maaf, Bu, atas segala kekurangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajmain. Ya Allah, ya Rahman, ya Allah, ya Karim, ya Allah, ya Tuhan kami, ampunilah dosa-dosa kami, dosa ibu bapa kami. Ya Allah, mudahkanlah dunia kami dengan berkat rezekimu. Jika rezekimu itu di langit turunkan, ya Allah. Jika di bumi keluarkan, ya Allah. Jika sulit mudahkan, ya Allah. Jika haram halalkan, ya Allah. Berkat nabimu, berkat rasulmu, berkat walimu, berkat kekasih-kekasihmu. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.